Kali tu aku gerinti akan nemu ke deh. Sehari nya engka deh ulih telepas ari aku. Tapi kali tu anang arap deh ulih lepas. Senapang tu Leka setrum senapang tu akan terengkah ba pala deh. Nganti aja. Aku enda akan meri deh masa agi. Sapa ngatur pintu meh tu. Dini lagu. Nama jari ku tancang tu meh. Sapa tu? Aku lagi set. Okay, dia baru sedar. Oh. Bagus. Dia madah senapang dia tu. Dia madah leka strom tu akan hinggap ba pala aku. Tang bila lah. Dia enda akan ulih nemu sapa ngaga nya. Sapa ngaga ulah nya. Sapa ngajung deh? Sapa ngajung aku? Sapa orang ba belakang? Ba belakang aku? Nadai orang. Nadai orang ba belakang aku. Hai. Dia pikir. Baka dek meri peluang aku untuk idup kah? Sapa munuh iya pun dek enda ulih dek enda akan nemu. Tu. GEL Gel Throw away Do not eat Ubat semut Aku enda kisah. Bendar utai dalam tu. Laban bagi aku nya enda guna agi. Aku enda kisah pasal pembunuhan ari nya. Yang mati matilah. Yang hidup teruskan perjalanan hidup. In Iban say ke mati enda ulih pulai agi. And Dek pun enda ulih pulai ke depan. Dek pikir aku takut ka. Aish. Coba cincak. Arso. Dia fikir boleh bunuh aku. Hmm? Aku akan pastikan dek akan bulih pembalasan. Kuma da takut aku, kuma da takut aku ke. Entah lah. Semua utai ba ditu dalam Dek nak kena udah ni. Faham? Dek naka ulih nemu sapa ngaga nya. Sapa ngaga ulah nya. Ha? Sapa ngajung dek? Sapa orang ngaga ulah? Wow. Bagus, bagus. Dia berani dalam itu and dia, dia tangkap aku. Utai dia berani itu. Pasal pembunuh iya pun enda lalu enda nak kena Laban ukai aku siko aja ke dibayar sida iya. Aku enda ka membiarkan. Nama benda dalam tu? Nama nak bunyi. Susah kamu deh. Amin. Aku pun agi sereta bendar agi. Ikan dia. Ikan bulu pemas. Kerja dulu siap. Aku pun tak perlu.